Natalie Jones ydw I, a da ni yn St Clair heddi. Felly, dwi'n galw fy milltir sgwâr fi fwy na milltir. Mae'n, swn i'n deud, Lacharn, Hendy Gwyn, St Clair, Llanddawror, dyna fy ardal lleol. I fi, mae Sir Gâr yn llawn pobl gynnes, pobl hwylus, a dwi wedi mwynhau gwneud digwyddiadau sydd wedi cael eu cymhorthu yn dda iawn gan pobl lleol. So dyma'r lle gyntaf dwi eisiau ddangos i ti. Ti, mam a dad yng Nghyfrath, fan hyn o'n i'n byw pan gafodd fy mab hynna i eni yn Cwm Teg. Mae jyst mor wyrdd, ti'n gwybod, mae'n newid gyda'r tymor. Dwi wedi cael cerdded drwy'r cae yma yn y mwd a wedi colli welis fi. Ail gartref i fi ydy'r tŷ yma, a mae'r ardal yma yn rhan ohona i nawr a rhan o'r teulu. So dwi wedi ddod â chi fan hyn i clwb rygbi St Clair, am bod fi wedi treulio oriau fan hyn yn gwylio'r gŵr yn chwarae rygbi. So un ffaith ddiddorol ydy bod Mike Phillips wedi chwarae ar y pitch yma pan oedd o'n hogyn bach, ond mae yna fideos ohono fo chwarae ar y pitch yma hefyd. Felly, dwi wedi ddod â ti rhywle arbennig iawn i fi. Mae'n hidden gem o Sir Gâr, a mae rhaid ti cerdded o dan y prif rhewl i cyrraedd yna. Offa ni de. Felly, dwi wrth fy modd ddod fan hyn, fi a'r gŵr, achos mae o'n lle mor hyfryd, mor dawel, ti ddim yn weld llawer o neb arall. Mae'r ci yn gallu redeg, a mae'r plant yn dwlu ar fan hyn. Pan ti'n mynd lawr i'r ochr arall, mae fel lle sa ti'n weld tywysog teg. Mae mor hyfryd a just dawel. A mae'n coedwig hudolus, just tu allan i St Clair. Mae rhaid fi ddeud bod y coedwig yma wedi bod yn just ardderchog i fi iechyd meddwl i. Just i medru cael lawr, peidio feddwl am dim byd, a just ymlacio a cerdded. Mae hwn definitely un o'r llefydd gorau yn Sir Gâr.